Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Agost 2025. Bicíbbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore mitinot dhaki domki der Arkan State ot mazé. Lidar basibolla buli hoi bút gorér Bangladec rifuzir kemot. Gazar 68 raicca manúic ókkolor uore hamla gorí mari félaiye 58 zon manúic. Hóboror tofsil. Myanmar Arkan State ot mazé din bodin terrorist Mog bagi ókkolor torfottún Arkanor bacinda Rohingya Musolman ókkolore kún horafi zulum edde jenosaid ókkol gorí aiyédde yíanor hálotot mazé Bangladec Kos Bazar rifuzir kemor bútottún kessú Rohingya ókkole endila malfottor edde racon ókkol Mog bagi ókkololla loi zadde yíanor ekkán bidiyo uçí aiccé dé yíanoré dehá zar. Endila Mog bagi ókkololla buli malamal loi zadde yíanot mazé kessú Rohingyar murubbi ókkole becá-becí ferecani edde sinta zahér gorédde yíanoré zanaigiyé. Mog bagi ókkololla buli malamal ókkol loi zadde éçe bútore Bangladecor manúic ókkoló cámil asé dé yíanoré zanaigiyé. Endila Arkan State ot ehónor thaimot mazé Butidong, Ratidong endila Mondou elakat mazé Mog bagi ókkole fara fara zai Rohingya ókkolloi mitin gorédde yíanoré zanaigiyé. Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore hoódde tuáñrattún ziín hátiyar dóijje dé dhái asé, ítara zodi farat mazé ailé tuáñrattún añáráre hóbor ókkol zana foribó. Ar zodi endila honó guruf ailé kintuk Mog bagi ókkolore hóbor nodedde óite gilé mumor hálotot mazé zai becá-becí hóraf hálot óit fare buli hoi Mog bagi ókkole húciyari gorédde buli hoi Arkan State ottún kessú manúic ókkole Arkan Tribune ot mazé riport goijjé dé mozin zanaigiyé. Bangladec Kos Bazar rifuzir kemot mazé fottí ekkán kemfottún hár tobkar manúic 3000or uore foijjonto cámil gorí lidar basibolla bút lodde yíanoré zanaigiyé. Kemor zimmadar hedmazi ókkolor modot loiyóre endila zará bút dibou ítararé CIC ofisot mazé loizai bút lodde buliyó hoiyé. Foilar cúrut mazé 3000or uore foijjonto manúicottún bút loiyóre 500 manúic basi loiyé, abar ítarar bútottún bút gorí 100 manúic basi loiyé endila éçe bútottún abar fañs zon manúic basi loiyé dé yíanoré zanaigiyé. Ekzon lidaror miyad 5-6 mac foijjonto tákibo hoiyé dé yíanoré zanaigiyé. Zibáye bút bicí faibó íbattún lota dhoóñror úntu cóñçor íkka zaibou buliyó hoiyé. Ehón duiyán zagat mazé bút goijjé dé yíanor fúañtiyoré endila bút gorí baiccót mazé honó ekkán forók edde suksaiya muksaiya nogorí sóiyi torika loi bút gorí zai lidar banai Rohingya ókkolor cántir torof has gorí zaibou dé yíanot kemor Rohingya ókkole acá gorédde yíanoré zanaigiyé. Yían óiye dé kemor riport. Palestain Gazat mazé Israelor zalem hókumotor militari ókkole hamla gorí abaró 54 zon bekusúri manúicor moot goijjé dé yíanor fúañtiyoré endila gelde haliya Gazar Khan Yunis cóorot mazé Israelor zalem militari ókkole hamla gorí sair zon manúic mari félaiyé dé yíanoré zanaigiyé. Israelor zalem militari ókkolor torfottún gelde cónibar din Gazar manúic ókkolore modot goríbolla aiccé dé endila 95án trak garí góliyoré modot goríbolla ezazot diyé buliyó hoiyé. Gazat mazé Israelor zalem militari ókkole hamla gorí 8000or uore manúic ókkol mari félaiyé dé yíanor fúañtiyoré aró endila 1.5 lákor uore manúic zohóm háiye dé yíanoré zanaigiyé. Gelde 2023 salottún lota Hamas de Israelor militari ókkolor dormiyanot mazé larái óiye foijjonto Israelor militari 900 foijjonto morigiyói. aró endila 16,000 foijjonto zohóm háiye dé yíanoré riport mozin zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor soóiya ar fúnoiya like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.